ada nggak kebiasaan-kebiasaan yang di mata lu sebenarnya ini aneh banget sih, perempuan begini tuh aneh banget. Tapi lu akhirnya mewajarkan itu dan melihat bahwa ya, oh, emang keunikannya dia gitu. Dia suka ngorok sih. Ngorok? Lah kamu tahu aku pas tidur? Di mobil. Kalau tidur di mobil ngorok. Ya kan, Mary? Benar di mobil. Kan dia biasa nganterin syuting, Kiki tidur, ngorok. Kata makanya tahu. Tidur kan gak mesti gini atau gini kan. Tidur kan